señor Arends cu ta bisa di ta para pa un politica nobo den cara di Speed, por ta den palabranan fini, a menasa prensa y menasa Speed y Patrick pasobra si bo scucha bon el a bisa cu corda cu e manera cu bo wordo trata bo tambe por wordo trata. Mi ta kere e mesun liña di intimidacion y persecucion cu a caracterisa e partido mep awor ta wordo tuma over tambe door di partido Raiz y den e caso aki door di señor Ursell Arends. Mi ta kere e ta algo totalmente inaceptabel pa bo trata prensa cu un sentido asina di intimidacion, den palabranan bunita bisa pero si hopi cla Cu corda cu si con nos worde trata nos tambe por trata otro. Esaki ta un menasa directo y mi ta kere e ta hopi lamentabel pa mira con un partido cu a pretende di ta bini cu un politica nobo por tuma e tipo di posturanan tipico di e partido mep. Y e otro parti cu a resalta ta e parti cu ta bisa cu a spera cu Partido Raiz lo a benta gobierno abou. Ningun hende a spera ku Partido Raiz, ami sigur ku no, mi no a kere ku nan tin e kurashi ei, pasobra ora ku den e dianan aki tabatin e diskushon mi a duna tambe mi opinion na diferente okashon ku mi no ta kere ku señor Ursel Arends i señor Wever no tabata na haltura di e kontrakt aki. Imposibel pa bo ta den Konseho di Minister, bo ta parti di koalishon i tres luna largu henter Aruba ta papia di LNG, I ta te ora ku bo kolega Kamperveen a bai radio i bisa ku p'e e kontrakt aki no ta akseptabel, e proseso aki no ta akseptabel, a kore saka un press release i bisa ku ta para banda di señor Kamperveen. Lokual Aruba a spera, ningun momento nos ta mira ku Partido Raiz, señor Ursel Arends awe ta purba di kambia e espektativa ku tabatin den pueblo, ningun hende a puntra pa ningun hende baha gobièrnu, nos a entrega un moshon pa desaprobá e forma kon Prome Minister Evelyn Wever Croes a orkestrá poniendo primo, sua, otro primo, tur hende, ofisina di abogado den posishon pa firma un kontrakt ku ta mara Aruba pa 20 aña pa mas di un biyon florin. Anto e Minister di Integridat Ursel Arends ta bira kara e no sa di nada, ta bai bin un studio, ta bai mira, ta plataforma ta hasiendo profundisashon. Mi ta kere ku kurashi Marco no ta algo ku bo por siña. Prinsipio no ta algo ku bo por siña. Ma tende señor Aris ta bisa ku nan ta siñando kurashi no ta un kos ku bo por siña. Òf bo tene òf bo no tene. Prinsipio bo tene òf bo no tene. Bo por siña hopi otro kos, bo por haña eksperensia, konosementu di gobernashon, kon gobièrnu ta funshoná, pero ora bo ta pará riba un punto di prinsipio, un punto ku bo mester tin kurashi pa bisa te aki i no mas leu, Esaki no ta algo bo por siña. Òf bo tene paden, bo tene den bo moral, bo tene den bo forma di aktua, den bo karakter, òf bo no tene, i den e kaso aki lokual a desapuntá henter Aruba, no solamente votadónan di Raiz, henter Aruba ta un komunikado ku a sali di Raiz ku ta bisa, i laga mi sit'é, Ministernan di Raiz a reuní ku parlamentarionan di Raiz i unánimamente a disidí ku e firmamentu di e kontrakt mester wòrdu posponí. Esaki ta komunikado di Raiz. Fraccion di avp, fraccion di mas y fraccion di Accion 21 a entrega un mocion cu a bisa pa para e proyecto, locual Raiz a bisa tambe den su persbericht. Y kico Raiz a haci? A vota contra e mocion pa para e proyecto. Kemende Raiz simplemente a dobla na momento cu nan a sinti cu nan a haña un presion di partido mep. Y cu esey mi ta kere tambe expectativanan cu por tabata tin. Di promesanan ku a wòrdu hasi i pa mi no ta no ta un sorpresa, mi tabata den debate ku señor Ursel Arends na momento ku el a bisa ku ta bai kita 30% di ambtenarnan, den un di dos debate el a bisa ku e no a bisa ku e ta bai kita 30% di ambtenarnan, ke men e flip flop aki nos a gustumá kuné i awe nos ta mira atrobe un flip flop riba tur tema i temanan di prinsipio kaminda bo no por flip flop i awe nos ta mira flip flop atrobe. Ke men pueblo no por verwagt muchu di e plataforma aki. Nos ta lamentá, nos kere en todo kaso di e dos parlamentarionan nos so tin un espektativa un tiki mas halto ku lo a para pa prinsipio, lo a para ku kurashi. Nadie bende gobièrnu abou, vota pa e moshon ku ta bisa para proyekto, pero ni esei no a logra di tin e kurashi pa hasi. Ke men Aruba mi ta kere e maskaranan a kai i pueblo por mira.